riperile a languseni swa ku maxelo yena namuntlha hi khomele yini majambe namuntlha ku ta kha nusiro moya lowu nga ta va wu ri kona lowu nga ta kha wu vanga na swimpfula leswi nga ta swi nghena lowu hi languse kona kwala Cape Town kambe ta kha ya mahlweni ku fika na kona kwala Gqeberha ku ta kha nusiro moya wo titimela lowu nga ta kha wu nghenela ku fika na kona kwala Mpumalanga xikan'we na kona kwala Pitori Johannesburg na ta kha nusiro moya lowu nga ta va wu ri kona eka majambu ya namuntlha kambe ka mindzuku moya wa le Gqeberha wu ta va kha wu ya emahlweni ku fika na kona kwala Limpopo ku ri nghenela na timpfula leti nga ta ti ri kona kambe ta kha ku nusiro mpfula yo vevuka loko hi languse kona kwala KwaZulu-Natal laha nga ta kha nusiro mpfula ya 30% kambe xifundzeninkulu xa le Johannesburg maxelo ta kha nusiro ku kufumela ku languse kona kwala Carletonville xikan'we na kona kwala Vereeniging Pitori na yona ta kha nusiro maxelo yo saseka xikan'we na kona kwala Skukuza Johannesburg na kona Springs maxelo ta kha nusiro saseka eka siku ra mindzuku kambe a xifundzeninkulu xa le Limpopo ku hisa swinene leyi languse kona kwala Bilavile xikan'we na kona kwala Thabazimbi Phalala na yona ta kha nusiro maxelo yo hisa ku kufumela nyana loko hi languse kona kwala Giyani laha nga ta kha nusiro kwala ka 25 Thohoyandou xikan'we na kona kwala Phalaborwa Tzaneen maxelo ta kha nusiro saseka kona kwala ka 24 na 25 kambe Bakersford na yona ta kha nusiro maxelo saseka kona kwala ka 24 a xifundzeninkulu xa le Mpumalanga ku nusiro maxelo yo hisa loko hi languse kona kwala Standerton Secunda ku fika na kona kwala eMalahleni Middleburg na yona ta kha nusiro maxelo saseka ku hisela nyana ku antswa loko hi languse kona kwala Skukuza xikan'we na kona kwala Mbombela laha nga ta kha nusiro maxelo ya hansi nyana kona kwala ka 20 wa ti-degree kambe xifundzeninkulu xa le KwaZulu-Natal maxelo ta kha nusiro ku saseka na kona loko hi languse kona kwala Ladysmith ku ri na maxelo ya hansi loko hi languse kona kwala Kokstad xikan'we na kona kwala Pietermaritzburg Durban na yona ta kha nusiro maxelo ya hansi kambe ta kha nusiro maxelo saseka loko hi languse kona kwala xifundzeninkulu xa le Eastern Cape laha nga ta kha ku nghenelela na moya wo titimela u ta kha nusiro maxelo ya hansi loko hi languse kona kwala vo William Mogra Frenet Cradock na yona ta kha nusiro maxelo ya hansi swinene ku ri na maxelo ku fumela nyana loko hi languse kona kwala Mthatha laha nga ta kha nusiro kona kwala ka 21 wa ti-degree kona xifundzeninkulu xa le Western Cape maxelo ta kha nusiro ku va ehansi swinene hi mimoya leyi nga ta yi nghenelerini ku titimela languse kona kwala Cape Town Hermanus xikan'we na kona kwala Cape Agulhas Vredendal ta kha nusiro maxelo ku kufumela kambe Beaufort West na kona ta kha nusiro maxelo ya hansi xikan'we na kona kwala George laha nga ta kha titimela kona kwala ka 17 wa ti-degree kambe xifundzeninkulu xa le Northern Cape ta kha nusiro maxelo ku kufumela loko hi languse kona kwala Springbok ku titimela swinene loko hi languse kona kwala Sutherland ku ri na maxelo ku kufumela nyana loko hi languse Kuruman xikan'we na kona kwala Kimberley laha nga ta kha nusiro kwala ka 23 na 24 ku maxelo ya sasekini loko hi languse kona kwala Barberville xifundzeninkulu xa le Free State xikan'we na kona kwala Sasolburg Frankfurt na yena na kwala Bethlehem maxelo ta kha nusiro ku saseka kona kwala ka 26 kambe xifundzeninkulu xa le North West ta kha nusiro maxelo yo hisa loko hi languse kona kwala Tosca xikan'we na kona kwala Vryburg Rustenburg ta kha nusiro maxelo yo hisa Potchefstroom na yena ta kha nusiro maxelo yo saseka hi swona swi mi khomele swona eka maxelo riperile